Non birta angton pen arjupon sinang, pini Thangthang niphai 6 anerlo porphai 12 apor malom Diphu Rongsampri along Ranjit Das ahem me chopidet tongsekot pen fire brigade atum aphan hangsi me pameponlo. Me kechopon long lakh 2 sose, hem ahormu hortar documents tangka suri 20, machinery lake power tiller, water pump lapen TV ahormu haihui anta me chopon lap pusi ahem ahemphu pen pherangke angno nangthan pachinidun. Lasi KAAC kachari kethe keding atum aphan nangrapdunvek tha putame nangchoningridun. Tangte hem ahemphu alamthe penle arju sinang. News Desk Report, Public TV Karbi Anglong. ঘৰটো জ্বলিছে। কেনেকে জ্বলিছে? বাহিৰতে জুই জ্বলি আছিলে, ভিতৰতে পোৱা নাছিলো, ক'ব পৰা নাই মই কেনেকে লাগিছে, মই নোৱাৰো ক'বলৈ। ভাত বনাই আছিলে? মই ঘৰৰ ভিতৰত ভাত বনাই আছিলো। মানুহ মৰা নাই। দে, থাকো না, তাক ধরো, বৌরে ধরো। বৌরে ধরো। মই মানে পোৱালিকেইটা স্কুল আনিব গৈছিলোঁ, তাতে অলপ দেৰিকৈ ছুটি দিছিলে আজি। তেতিয়াহ'লে আহোঁতে মোক বেলেগ এজনে ফোন কৰিলে, ঘৰত জুই লাগিলে বোলে। তে মই লৰালৰিকৈ আহিছোঁ, একোৱেই নাই, চব জ্বলি গ'ল। মানে কেনেকুৱা লাগিছে? এক্সপেক্টটো কেনেকা? লাগা মতে ইমান মানুহ আছিলে, মতা মানুহ, কোনো ধৰা নাই। নাপাওঁ, মইতো বাহিৰত আছিলোঁ, তাই আছিলে, তাই গম পাব কেনেকুৱা লাগিছে, কি হৈছে। কিমান সময়ত? সময়টো মই বেছি সময় হোৱা নাই, 5 মিনিটতে চব শেষ হৈ গ'ল। 12টা, 12:30 এনেকুৱা হ'ব নেকি? আপোনাৰ লোকচান হোৱাটো কি কি লোকচান? লোকচান হোৱাটো মোৰ এনে কেছ আছিলে 15,000 টকা, আৰু ডকুমেণ্টছবিলাক গ'ল, আৰু বক্স পালেং আৰু মেচিন চেচিন কিবা কিবি আছিলে, মোটামুটি 2-2.5 লাখ টকাৰ বস্তু গ'ল আৰু। ধান আছিলে। ধান আছিলে, ধানো আছিলে। ধান আছিলে। এতিয়া আপুনি কি ক'ব বিচাৰিছে? মই যে চৰকাৰে যদি কিবা সহায় এটা কৰে আৰু, এতিয়া আমিতো নহ'লেতো একোৱেই নাই আৰু। হাত ভৰি ভাঙি যোৱা নিচিনা হৈ গ'ল এতিয়া। ফাইল দুটা তিনিটা bar কৰিছে কালি। Kedamtang Thangthang niphai 5 arni ta Karbi atum kechoklem chodam rong rup kepamesen lapen akeheno ajakong pen kapajokji aphan ningkan esek pen ephong than rongker karkli. Aningkanvang setame arkli ponbom vangbomlo sonsi pini setame arkli ponlo. Lasi pini Council Colony Dhonsing Teron arong, Rongkethe Modan Teron arong, Rongthengtom, Jeng Ronghang arong along ta mesen pen arkli ponlo pusi nangpachinidun. Ili Karbi atum ke rongker setame pajat pho do. Lapen than rongker karkli ta achiklo kaprek kaprek do. Achitim a-Karbi atum ke Arkoi achiklo niphai 5 arnisi kekroi atum ta do lapen achitim a-Karbi atum ke Thangthang achiklo niphai 5 arnisi kekroi atum ta do, lasi pini arni ta than rongker arkli ponlo. News Desk Report, Public TV Karbi Anglong. Pini jo Barmi ani, Barmi adap pusi nelitum la Council Colony rong ase rup ase jo tangka cherung an, maha cherung an masi nelitum la ningkan esek aphan, ningkan ejang aphan pusi la Diphu athan, Inglongkiri athan pen Hemphu murti nelitum la somphli ponsi pini nelitum la lapen la nelitum pini ani ase karkli along la Hemphu Mukrang Rasinja, lapen Inglongkiri athan, Diphu athan, lapen murti athan, nelitum la thok pen chevilo, lapen thok chevilo pen pini la Hemphu na, Hemphu ahin ta, mumu, la Hemphu ta mumu mukan mesen, Rasinja ta mesen, Mukrang ta mesen, la sonthom ta mesenlo, pen la murti, la di Inglongkiri athan ta, jo aput si en, bo si en, lasi aput pen ari pen ta mesen, mi-et, mi-et, lapen Inglongkiri, Diphu athan ta, lason athaksi hanve si enlo, aput ken along ta hanve ta mi-et, pen bo ta akan mesen, pen la jitu murti athan ta chethoklo, murti ta mesen, si pini ningkan isi aphan pu nelitum la colony rong ase rup ase aphan, jo la tangka maha kacherung do-an, atum anta. Kedamtang niphai kethom Bhomta arni kangsam apor ahut inut arleng sar-eng Jingmen Lekthe aphan Tharvelangso arong amekar sai keklem pen hem kachevang ahut tovar ebeng angbong phangkodong ketin pen ajok nepcheksi Langlam arong asor kangsai bom ahut inut banghini social media along arloso alam kipu ketok ajok pini lamki kapabonvek angjir lapen ahem asor atum pherangke angno lamklar chipi ponlo. Anparta me hala kenepdunvek abangphu atum tame arloso alam ki pen le kenepdun kali pusi pherangke karju ahut chethakdunlo. Lasi ahok alam kachiniji aphan lapupu atum tame pherangke angno chethan alam le arjupon sinang. News Desk Report, Public TV Karbi Anglong. Amen ke Relibon Rongpharpi, neli rong ke Langklam lo. Anparke neli ke dukan si arnivang ta helap bom dam bom. Cosmetic hormu jor damsi, pe ri bang order do pute lahai roi bom, lasonsi dam bom helap bom. Amat ahut pen der si ahut pen prapjat ta dodo. Amat vangbom vangbom ahut kangting pu amatsi hem asor abang ta phone nangcall lo. Hem asor abang ta ave pusi, neli sopo si nangingthumdunlo, tovar ingbeng an chetong. Pini lake Hongbar adap lapen ar tarik ke tarik 6 lo. Lasi pu ke neli chorlo. Lasi puthot alanglitum neli hem nanghumri pen alanglitum aphanta lamklar kachipi pusi ahok neli ta mathalo lapen te pu neli chor mata mathalo. Athe bang net along kipitap kipiphru ajoine nelitum aphan bang nangkelang un-e, bang pen nangvang nangkelu un-e, lapen te halaso apor kachetongchit ahut ta mo pen neli chor kethan ason thakthak si, neliphan meyok ta phone nangcall lapen neli bang ave si oso si ingthumdunlo, laso arni neli ta hem vangderchet. Athe school Langklam LP school along konokso program dokok amatsi neli hala puchidunjuilo. Lapen hadak pen hem nangchevangderchet apot phone cheponpedet neli. Lasi oso.